פיין, איז האלט מיר דא די משנה מ'גייט אננעמען א נייע פרק, השוחט והמעלה. so, ס'דא א איסור פון שחיטה חוץ, ס'דא א מצוה צו ברענגען קרבנות אין בית המקדש, און מ'האט יעצט אנגעהויבן די נייע פרק. ס'וועט דיך גארנישט העלפן, דו קומסט 27 מינוט שפעט און מ'הייבט יעצט אן, זעסט ס'איז באשערט, מ'ווארט אויף דיך. ס'איז די הייליגע משנה. so ס'איז דא, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א איסור פון שחיטה חוץ, ס'איז א כרת אויכעט. so, דאס איז די היינטיגע דף, פרובירן אויסצוגעפינען וויאזוי ווייסט מען די אלע ענינים, איז א שוחט והמעלה בחוץ, איינער וואס שעכט און ער איז מקטיר, right? ער מקטיר די קרבן. so, ס'איז צוויי אנדערע, ס'איז צוויי אנדערע, ער מקטיר די די אימורים. בחוץ. נישט אין די עזרה. וואס איז א חילוק ווי, צו ער געבויט א במה צו נישט, נישט אין עזרה. איז דעמאלטס איז חייב על השחיטה וחייב על העלאה. די צוויי אנדערע עבירות, צוויי אנדערע לאווין. רבי יוסי הגלילי אומר, שחט בפנים והעלה בחוץ, חייב. אויב האט ער געשחט'ן בפנים און האט מעלה געווען בחוץ, דעמאלטס איז ער חייב אויף די העלאה בחוץ. פארוואס? ווייל ער האט מעלה געווען בחוץ א כשר'ע קרבן. אבער אויב שחט בחוץ והעלה בחוץ פטור שלא יעלה אלא דבר פסול. ווייל די רגע וואס ער האט געשחט'ן בחוץ, ער זאגט הרי זה עולה. right? עולה להשם. so ער שעכט זיך א עולה בחוץ. ס'איז נישט קיין עולה, ס'איז א גארנישט. און ווען דו ביסט מקריב דעם גארנישט, ביסטו נישט חייב. אויב דו האסט געשחט'ן אינעווענדיג, איז עס טאקע א כשר'ע קרבן, ביסט מקריב בחוץ, ביסטו חייב. אבער אויב דו האסט געשחט'ן געווען בחוץ, איז דעמאלטס ביסטו נישט חייב אויף די העלאה בחוץ. אמרי לו, ביסט נישט גערעכט, ווייל אפילו לשיטתך, אף השוחט בפנים ומעלה בחוץ כיוון שהוציאו פסלו. כ'פארשטיי נישט. לויט דיך, ווען איז מען חייב אויף העלאה בחוץ? ווען האסט געשאכטן אינעווייניג, די רגע וואס דו האסט ארויסגענומען דעם אימורים, האסט, זענען זיי פסול ביוצא, אויב זיי פסול ביוצא זענען זיי פסול, האסטו מקריב געווען ווייטער פסול'ע ענינים, איז אויב אזוי מוזטו זיין wrong, ווייל אונז זעמער ביידע מודה אז ס'איז דא אזא קאנצעפט פון העלאה בחוץ, און ממילא איז מען שוין חייב על השחיטה בחוץ אויך. התמיד, זייער א ענליכע type מחלוקת. הטמא שאכל קדשים, איז אזוי, בין קודש טמא בין קודש טהור, איז ער חייב, ווייל ער האט געגעסן בטומאת הגוף, האט ער געגעסן טמא'נע קדשים, איז אזא זאך איז ער חייב. פיין. רבי יוסי הגלילי אומר, טמא שאכל טהור חייב, א טמא שאכל טהור איז חייב, אבער טמא שאכל טמא איז פטור, שלא אכל אלא דבר טמא. אה, אויב דער קדשים איז טמא, זאגט רבי יוסי הגלילי, איז ער איז ער נישט חייב, ווייל וואס איז די איסור? די איסור איז צו עסן אז אז א טמא'נע מענטש זאל עסן קדשים. יעצט א טמא'נע מענטש וואס עסט טמא'נע קדשים, די טמא'נע קדשים איז נישט קיין קדשים, ס'איז פסול, נישט פון דעם רעדט מען. און ממילא א טמא שאכל טהור איז חייב, אבער א טמא שאכל טמא איז פטור. אמרי לו, אף טמא שאכל טהור, כיוון שנגע בו טמאו, און אויב אזוי איז לויט דיך נישט דא קיין מושג בכלל פון איינער זאל, מיניג ס'איז יא דא איין באזונדערע case, וואס דאס איז ווען מ'לייגט עס אריין אין מויל, כ'מיין דאס גייט איבער די אין די גמרא, צוריק קומען מיט די חמור, וואס איז יא דא, יא מ'לייגט עס אריין אין מויל, אבער די standard case איז וואס רבי יוסי הגלילי זאגט, רבי יוסי זאגט אלס א rule אז א טהור שאכל טמא איז, I'm sorry, א טמא שאכל טהור איז חייב, טמא שאכל טהור איז חייב, דאס איז נישט אמת, ווייל די רגע וואס דו האסט געטאטשט איז שוין טמא, טמא שאכל את הטמא, איז נישטא קיין מושג בכלל פון טמא שאכל את הטהור, איז אויב אזוי איז איז יא. פיין, ביסטו wrong, און אויב אזוי איז א טמא טמא שאכל את הטמא איז אויך חייב, השוחט והמעלה בחוץ זענען ביידע חייב, און יא. אבער. טהור שאכל טמא. יא, וואס דאס איז פארקערט פון אלעס וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט. אונז האבן גערעדט ביז יעצט אז ווער איז דער בעל עבירה דא? די טמא שאכל את הטהור, right? א טמא'נע מענטש, איינער וואס איז טמא טומאת הגוף, האט געטאטשט א שרץ און נאכדעם עסט ער א שטיקל קרבן, אזא מענטש איז דאס ארגסטע, יא, אזא מענטש איז כרת, אזא מענטש דארף ברענגען א קרבן בשוגג, פיין, דאס איז יענץ. די טמא שאכל טמא איז א מחלוקת רבי יוסי הגלילי וחכמים. א טהור, א טמא שאכל טהור, I'm sorry, א טהור שאכל טמא, איז פטור. פארוואס? שאינו חייב אלא טומאת הגוף. די חיוב איז טומאת הגוף און finished. Okay. Beautiful. זאגט די הייליגע גמרא בשלמא העלאה כתיב כתיב עונש וכתיב אזהרה. so די איסור פון מעלה זיין בחוץ, די איסור, יא, ס'איז דאך דא צוויי, ס'איז דא שחיטה און העלאה, אזוי האבן מיר עס געזען, השוחט והמעלה, שוחט מיינט שעכטן קדשים בחוץ, און העלאה מיינט מקטיר זיין קדשים בחוץ, איז, נו, איז לאמיר זען, איז העלאה, ער פארברענט די אימורים, יא. טו וואס דו ווילסט. פארוואס זענען ענק ביידע אזוי concerned ווי ער האט עס פארברענט? ער איז אויך געווען משוגע געווארן. ניין, איך רעד דיך בחוץ. מקטיר זיין. אוי לו איש רייך ניחוח להשם. עס מיינט פארברענען לשם השם, אוודאי. מסתמא האט ער געמאכט א מזבח. איך ווייס נישט צו דאס, יא, קען זיין. anyway, איך בין, איך בין נישט overly concerned צו ער האט פארברענט אויף די floor צו ער האט פארברענט אויף א במה, כ'מיין נישט קיין גרויסע נפקא מינה. ניין, ער אויך, יעדער דא, ס'קען זיין איך בין funny ווייל יעדער דא חוץ פון מיך איז יא concerned מיט דעם. ס'קען זיין, ווייל זיכער, נאכאמאל ס'איז זיכער אזוי, די צורה איז זיכער אזוי. מאך מיר נישט קיין הלכה יעצט, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. די point איז אזוי, די point איז אז מ'דארף שעכטן אין די עזרה, און מ'דארף מעלה זיין אין די עזרה. יא, און איינער וואס איז מעלה אינדערויסן פון די עזרה, צו ס'איז א במה, וואס? מעלה זיין לשם השם, יא. דו ווילסט פארברענען דיין דיין ציגעלעך אין דיין backyard, טו וואס דו ווילסט. עס איז א בל תשחית, אבער עס איז צער בעלי חיים אויך. אבער בעצם איז יא, ס'גייט קיינעם נישט אן דו פארברענסט פארברענסט בהמות. די נושא דא איז אז איינער איז מקריב א קרבן לשם השם, דאס איז א פראבלעם. איז א פראבלעם, ס'איז כרת, ס'איז יא, ס'איז מלקות, whatever ס'איז. זאגט רבי שלמה אלא כתיב עונש, וכתיב אזהרה, עונש דכתיב על פתח המועד להביאנו. און וואס גייט געשען מיט אים ונכרתו? יא, וואס שטייט ג? יא, ונכרתו האש ההיא מעמיו. סאו די עונש שטייט, אזהרה דכתיב הישמר לך מפתלא לזכר ובכל מקום אשר תראה, הישמר לך דער עליו וכי ידע אמר רב אבן אמר רב אלעזר כל מקום שנאמר הישמר פן ועל, אינו אלא לא תעשה. סאו, מעלה זיין, וואס מיינט מעלה זיין? ער נעמט דעם אימורים און ער לייגט עס אויף א במה בחוץ, איז אזא מענטש האט אן אזהרה, וואס איז די אזהרה? הישמר לך מפתלא לזכר ובכל מקום אשר תראה, און האט א עונש ונכרתו, איז אזא מענטש איז מסודר. פיין. שחיטה בשלמא עונש דכתיב פתח מועד להביאו. פיין. פתח מועד להביאו. יא, להקריב קרבן לה', דארט רעדט מען פון די שחיטה, יא ווייל ס'שטייט אזוי, איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור כשב או עז במחנה, אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח המועד להביאו, איז וואס גייט זיין דעמאלט ונכרת, איז דארט רעדט מען פון די שחיטה, איז beautiful, שחיטה בשלמא עונש דכתיב ונכרת, ואל פתח המועד להביאו, אלא אזהרה מנלן, ווי שטייט אז מ'טאר נישט? און אונז ווייסט מען בדרך כלל מ'דארף איין עונש זיין קיין מזידן, מ'דארף א עונש מיט א אזהרה מ'דארף ביידע. איז וויאזוי ווייסט מען דאס? אמר קרא ולא יזבחו עוד לשעירים. יא? זבחיהם לשעירים. איז לא יזבחו איז דא עבירה פון שעכטן לשם עבודה זרה, און פיין זאגט די גמרא איז דאס איז בעצם שטייט דארט רעדט מען פון עבודה זרה. זאגט די גמרא האי מיבעי ליה לכדרבי אלעזר דאמר מנין לזבח בהמה למרקוליס וואס איז די דרכו בכך פון מרקוליס וואס איז די דרך פון מרקוליס? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס איז די דרך פון מרקוליס? דארף שטיין. איז א שחיטה און נישט דרכו בכך. און ווי ווייסט מען שחייב? דכתיב לא יזבחו עוד זבחיהם, אם איינער לערנט כדרכו דכתיב איכה יעבדו ואעשה כן כמוני, און דאס רעדט פון די ריכטיגע, יא איכה יעבדו מיינט וואס איז די דרכה, און אזוי גיי איך אויך טון. איז דאס אז מען איז חייב אויף א שוחט והמעלה והמשתחווה, די אלע זאכן, משתחווה איז אביסל אנדערש, אבער ווי די אלע זאכן ווייסט מען פון איכה יעבדו, און וויאזוי ווייסט ער שלא כדרכו אויכעט, ולא יזבחו עוד לשעירים, און ממילא ווייסט אז איינער וואס איז זובח למרקוליס איז חייב, על כל פנים איז תנאי שלא כדרכו, איז אויב אזוי די פסוק פון לא יזבחו רעדט נישט פון איינער וואס איז מעלה להשם, איז מעלה לעבודה זרה, אמר רבא והקריבהו ולא יזבחו והקריבהו ולא עוד, וואס שטייט ולא יזבחו עוד זבחיהם לשעירים, איז איין לאו איז ולא יזבחו, די אנדערע לאו איז ולא עוד יזבחו, און ממילא איז האסטו צוויי אנדערע לאווים, איינס פאר עבודה זרה שלא כדרכה און די אנדערע איז להבדיל לשם השם. זאגט די גמרא, אקדמא מיבעי ליה, מען דארף נאך אלץ האבן דעם פסוק פון ולא יזבחו לכדתניא, עד כאן אני מדבר בקדשים שבקדושים בשעת איסור הבמות, והקריבם בשעת איסור הבמות. so, אונז ווייס מיר אזוי, אונז ווייס מיר אז ס'איז דא א איסור בשעת איסור הבמות, איינער האט מפריש געווען א קרבן בשעת איסור הבמות, בזמן הזה, און ער האט עס גע'שחט'ן בזמן הזה. פאר דעם ער איז גע cover ט, פאר אים האט מען א פסוק. פארוואס? שהרי עונשין אומר, ווייל היות ס'שטייט וועגן דעם א פסוק ואל פתח המועד, איז אזהרה דכתיב הישמר לך מפאת תעלתך, איז ס'דא א עונש מיט אזהרה מעלה צו זיין אזא קרבן, איז וועגן דעם איז אויך דא א איסור פון שחיטה און דאס, okay. מכאן ואילך, בזבחים שהקדישום בשעת היתר הבמות, והקריבום בשעת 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 איסור הבמות, שנאמר למען אשר יביאו בני ישראל לזבחיהם אשר הם זובחים, זבחים שהתרתי לך כבר, אז וואס? למען אשר יביאו בני ישראל זבחיהם אשר הם זובחים, אז די זבחים וואס איך האב זיי מתיר געווען צו ברענגן, די זבחים וואס זענען נתקדש געווארן בשעת היתר הבמות וואס זיי האבן עס געמעגט ברענגן ווי זיי האבן געוואלט, על פני השדה לומר לך הזבח בשעת היתר הבמות, אפילו אזא מין קרבן וואס ער האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, מעיד עליו הכתוב כאילו יקריב על פני השדה, כאילו ער האט עס געברענגט לשם עבודה זרה. okay, so וואס שטייט דא אין די פסוק? וואס שטייט דא אין די פסוק? so די ברייתא דא מיך זען. יא. so דא שטייט אזוי. עד כאן מדבר, בקודש משקדש בשעת זה רבם זאגן, קיצור דער פסוק, וועלכע פסוק? דער פסוק פון על פני השדה, וואס איז דער פסוק? איין מינוט. יא, ס'שטייט אזוי, לאמיר גיין אין די סדר הפסוקים דא א מינוט. די סדר הפסוקים דא איז, לאמיר צוריק גיין צו מעלה בחוץ, יא, עס איז דא שוחט בחוץ, שוחט איז ג' און ד', okay, שוחט איז ג' און ד', יא, so מ'רעדט פון א שוחט, so so שוחט קדשים בחוץ, יא, so איינער וואס איז שוחט קדשים בחוץ, איז דא בעצם אונז האמיר א פסוק, אונז האמיר גע cover ט אז ס'איז דא א איסור פון שעכטן, און נאכדעם ולא יזבחו עוד זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, וואס אונז האמיר געזאגט אז דאס רעדט פון, דאס איז א אזהרה, ולא עוד, דאס איז א אזהרה לשוחט בחוץ. זאגט די גמרא, אבער למעשה, מען דארף עס האבן, מיבעי ליה, מיבעי ליה, אז דער פסוק רעדט פון אזא מין קרבן וואס איז קדוש געווען בשעת היתר הבמות, און ס'איז נאסר געווארן יעצט ביי די איסור הבמות, איז יעצט איז אסור צו ברענגען דער קרבן אויך. okay. okay. נישט פונקטליך, איין מינוט גיב מיך א second. לאמיר ענדיגן די ברייתא נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן. איז ווייס איך א איסור. א עשה מנ זוי מצות ווי זענען מיר דא? הויך בשעת איסור רבו מזמן לא לקוס וכלי יקרא בבני ישראל. והביאם להשם זוי מצות עשה. לא יעשה מנא לן. תלמוד לומר ולא יזבחו עוד. יכול יהא עונש כרת, תלמוד לומר כי כתובים תהיה זאת להם, לדרותם, זאת להם ולא אחרת להם. אז זיי האבן נאר א איסור לאו, זיי האבן נישט קיין איסור כרת. okay, איז וואס שטייט דא? דא שטייט אז די איסור ולא יזבחו עוד איז א לאו אויף וואס? ולא יזבחו עוד איז א לאו אויב איינער האט מקדיש געווען א בהמה בשעת היתר הבמות, האט ער א לאו פון שעכטן די בהמה נאך איסור הבמות. און אונז האמיר געזאגט אז ולא יזבחו עוד גייט ארויף אויף א לאו פאר בשעת איסור הבמות בעצמו, יא? okay, למעשה זענען מיר געבליבן אן א לאו פאר פאר שעכטן א קרבן בשעת איסור הבמות, יא, meaning וואס איז וואס איז אינגאנצן בשעת איסור הבמות. אלא אמר רב ווער? אלא אמר אביי, קל וחומר, מה במקום שלא יוענש איז, מה דאך אין א פלאץ וואס איז נישט דא קיין עונש, איז דא א אזהרה, ווער? איינער, again, דא האמיר אונז א לאו אין די תורה פאר איינער וואס האט. פאר איינער וואס האט גענומען א קרבן וואס ער האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, און ער גייט עס יעצט מעלה זיין, שעכטן, לאמיר רעדן, שעכטן בשעת איסור הבמות, אויף אים איז דא א לאו, וחלב לא עוד. א כרת איז אבער נישט דא, ווייל זאת להם ולא אחרת להם. יעצט, so, לאמיר, אונז האבן מיר צוויי בהמות, איינס איז היתר איסור, און איינס איז איסור איסור. so די איסור איסור איז דא א כרת, די היתר איסור איז דא א לאו און נישט קיין כרת. so ער האט א לאו אן קיין כרת און ער האט א כרת אן א לאו. זאגט די גמרא אזוי, מה דאך דער וואס האט דער וואס האט נישט קיין כרת האט א לאו, זיכער דער וואס האט יא א כרת האט זיכער א לאו, איך דארף עפעס א פסוק פאר דעם? גמרא קל וחומר. אז וואס? מה במקום שלא ענש הזהיר, מקום שענש איינער דען שהזהיר? און אויב אזוי האב איך א לאו בעצם איך קען import ן די לאו פון פון היתר הבמות און איסור הבמות צו איסור איסור, אמר ליה רבא לרב אשי אם כן, אויב מען קען דינען דעם סיסטעם איז דעמאלטס איז א free for all, איז יעצט גיימער פראבירן צו נעמען דעם free for all, לא יאמר לאו בחלב, ותיתי קל וחומר מנבילה. אז וואס? אז מה נבילה שלא ענש איז אז א נבילה וואס איז נישט דא קיין איסור כרת איז נאך אלץ דא א אזהרה איז חלב שענש ווייל א חלב איז דא איסור כרת אינו דין שאיז איז אויב אזוי איז איבעריג די לאו אין די תורה ביי חלב. זאגט מיר אויס לקמיה דרבא אמר ניין דאס איז נישט ריכטיג ווייל מנבילה לא אתיא דאיכא למיפרך מה נבילה שכן מטמא. okay, so basically די שאלה דא וואס אונז גיימיר יעצט זיין busy מיט, איז פארוואס דארף זיין א איסור אכילה ביי חלב, אויב די אביי ביסט גערעכט אז מה במקום שלא מה במקום שלא ענש הזהיר, לאמיר זאגן אין די case איז נבילה, וואס נישטא קיין איסור כרת ביי נבילה, אבער למעשה הזהיר, די תורה זאגט מען טאר עס נישט עסן, איז חלב וואס דא א איסור כרת, איז אויב אזוי דארף איך נישט האבן קיין לאו אז מען זאל נישט מעגן עסן חלב. פארוואס? ווייל דאס וויל מען עס דא טון, און זאגן אז ס'דא א לאו אז מ'טאר נישט מ'טאר נישט שוחט זיין א בהמה וואס איז נתקדש געווארן בשעת איסור הבמות, ווייל א קל וחומר פון היתר הבמות פון לא יזבחו. זאגט די גמרא ניין, דו קענסט נישט אריינברענגען נבילה דא, ווייל איך וואלט קיינמאל נישט געמאכט אזא קל וחומר, ווייל נבילה איז איז מטמא, וועגן דעם קען זיין אז דא א לאו. משרצים. טמאים איז קענסטו אויך נישט, אז די תורה זאגט דארט איסור אכילה נישט דא קיין איסור כרת, ווייל מה שרצים טמאים שמטמאים במשהו. משרצים טהורים, דהיינו שרצים זענען נישט מטמא, אספיירא אפשר איך ווייס נישט, ביז איינער נישט פון די שמונה שרצים, זיי זענען נישט מטמא, אבער ס'איז נאך אלץ דא א איסור זיי צו עסן, איז לכאורה איז נאכאמאל קענסט דאך מאכן קל וחומר, מה דאך אויב איז נישטא קיין כרת איז דא א לאו, חלב לא כל שכן, אמר ניין, מה עשו סתם שעשינו במשהו, מען דארף נישט קיין כזית, און א פיצי. מעורר לכלי כרם, מה לא שכן כלי כרם שכן עשינו בהנאה, משביעית, מה לשביעית שכן תופס דמהו. יא, אז אויב דו נעמסט פירות שביעית און פארקויפסט עס פאר א בעכער איז די בעכער אסור. איז על כל פנים, אלע זאכן וואס מ'האט געזען ביז יעצט זענען איסורי אכילה וואס זענען נישט קיין כרת, און אויב זיי נישט דא קיין כרת דא איסור אכילה קל וחומר חלב, איז יעדער איינער האט א unique quality וואס איך קען דיך זאגן אז קען זיין וועגן דעם האט ער איסור אכילה, ער איז אסור בהנאה, ער איז מטמא מטמא, ער איז מטמא במשהו, ער איז אסור במשהו, עס איז כל מיני זאכן, תופסת דמהו, און ממילא קיינער פון די זאכן וואס נישט קען מאכן קיין קל וחומר, מיני קען זיין אביי נאך אלץ גערעכט אז ס'קען זיין אז מ'קען מאכן אזא קל וחומר. מיט תרומה, שכן לא היתר מכללה, תרומה איז קיינמאל נישט מותר, און מה שאין כן, מה שאין כן חלב איז מותר ביי א חיה, איז אויב אזוי, זאג מיר אויב אזוי מכולהו נמי, קענסטו זאגן דאס איז שכן לא היתר מכללה, און ממילא דאס איז זייער א גוטע, איז קענסטו אלע אפפרעגן, meaning אביי בעצם דא קען זיין גערעכט, לעולם קען זיין אז מ'קען יא ארויסלערנען א קל וחומר, איי פארוואס לערן איך נישט ארויס א קל וחומר חלב פון אנדערע זאכן, ווייל חלב איז היתר מכללו, חלב איז מותר ביי א חיה, קיינער פון די אנדערע איסורים, שביעית, שביעית, און עורלה כלאי כרם, און שרצים, שרצים טמאים, שרצים טהורים, און נבילה, זיי אלע, ערשטנס האבן זיך זייערע אייגענע qualities, און אויך זיי אלע זענען קיינמאל נישט מותר פאר א איד צו עסן משא כ חלב. און אויב אזוי קען אביי נאך אלץ זיין גערעכט אז דאס איז א legitimate וועג פון צוגיין צו ביזנעס, און זאגן אז אויב די תורה זאגט א לאו אויף אזא מין קדשים וואס איז נתקדש געווארן בשעת היתר הבמות, און ס'איז דא א לאו אים צו שעכטן בשעת איסור הבמות, קל וחומר אזאנס וואס איז נתקדש געווארן בשעת איסור הבמות וואס אויף אים איז דא א כרת אין די תורה, קל וחומר איז דא א לאו. okay. אמר רבא, אי קשיא לי הא קשיא לי. אז וואס? און ממילא נאכאמאל בעצם איז נישטא קיין קשיא, יא דאס איז די תירוץ, נישטא קיין קשיא. אלץ איז גוט, אלץ איז בסדר, אביי איז גערעכט. נו וואס יא איז קשיא לי? דתנן, פסח און מילה מצוות עשה. okay. פסח און מילה איז די איינציגסטע מצוות עשה וואס איז דא אויף דעם א כרת. okay. יעצט. יעצט מען באקומט אויף דעם א כרת, אבער יעדע אנדערע יעדער אנדערע כרת, אויב איינער האט עובר געווען אויף דעם בשוגג ברענגט א חטאת. א פסח און א מילה ברענגט מען נישט קיין חטאת, אויב איינער האט נישט בט אויב איינער האט נישט בטעות געטון. איז יעצט פרעגט ער אזוי, תיתי בקל וחומר ממותר, מה מותר שלא ענש הזהיר, פסח און מילה שענש אינו דין שהזהיר. אהא. so. so וואס איז די שאלה דא? ס'איז דא א לאו להסיר ממנו עד בוקר. מ'טאר נישט מאכן קיין נותר. יעצט אזוי. יעצט, ס'איז נישטא קיין עונש אויף דעם. נישטא קיין כרת אויף דעם. ס'איז דא א לאו. יעצט, די כרת גייט זיין ווען איינער עסט נותר. יא, אבער איבערלאזן נותר איז א לאו, אבער ס'איז נישטא קיין כרת. יעצט, אויב במקום שלא ענש. דהיינו לא תותירו. הזהיר אז דא א כרת, מקום שענש, פסח און מילה, אינו דין שהזהיר, אויב זאל זיין, אויב אזוי זאל זיין א לא תעשה פון נישט מאכן בעצם א פסח און א מילה, און אויב איז דא א לא תעשה קענסטו ברענגען א חטאת אויך, און א פסח און א מילה זאל אויב אזוי האבן א חטאת. פארוואס איז נישט דא קיין חטאת זאל זיין א עשה, איז איך קען import ן א לא תעשה דורך די אביי סיסטעם. right ווייל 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 לא תותירו האט א לאו און האט נישט קיין כרת, און פסח אויב אויב פסח האט א כרת און מילה האבן א כרת איז אויב אזוי automatically איז דא א לאו, און אויב אזוי יעדע זאך וואס מ'איז חייב אלס זדונו כרת איז מען חייב אלס שגגות און חטאת, חוץ פון צוויי זאכן. כ'רעד דאך פון א שוגג, איינער וואס האט בשוגג נישט געברענגט קיין פסח. so אזא מענטש זאל ברענגען א קרבן חטאת. און ער ברענגט נישט קיין קרבן חטאת, מ'ברענגט נישט קיין קרבן חטאת אויף א עשה, מ'קען נאר ברענגען קרבן חטאת אויף א לא תעשה. זאגט די גמרא, איך האב א לא תעשה, זאגט רבא, איך האב א לא תעשה, נותר. קל וחומר, מה מקום שלא ענש הזהיר, מה מקום שלא הזהיר ענש, מה מקום שלא ענש הזהיר, מקום שהזהיר אינו דין שענש, איז whatever, פארקערט דו ווייסט וואס איך האב געמיינט, נו בקיצור, איז אויב אזוי, איז זאל מען זיין כבוד. תוס' בקו חמ מויס ממש לא נג'יז פייס חמ איז שוין נג'יז אומר רב אשי אמריס לשמעת כמי דרב כהנא ואומר לי ממויס לא יעשה ניין מויס נישט קייט קאש די כלומר מה מויס איז קיין אלע תקון תאמר פייס יש לו תקון מויס איז דאן איינמאל עפעס א נושא איז עס דאן פייס קען זיין די סיבה וואס די תורה געבט נישט קיין לאו דארט איז ווייל ס'איז נישט א חמור'דיגע ענין ווייל זעהסט דאך אז ס'איז דא פסח שני און ממילא וואס? און מילה קען מען מאכן מארגן. לכאורה דאס איז א ריכטיגע זאך, יא. יא. ער זאגט אז יא. יא גערעכט. און ער קען אליין מאכן א מילה אפילו זיין טאטע מאכט נישט קיין מילה. קיצור, בית דין מאכט, ס'דא פארשידענע אנדערע systems. anyway לאמיר גיין ווייטער. זאג מיר איך פארשטיי נישט ענקער גאנצע שמועס דא. כאילו מ'האט דא אויפגעוועקט אינמיטן די גמרא זאגט רבותי אונז האבן דאך א אלטע יסוד מסכת סנהדרין אדורכגעקנעט און אדורך ממש מ'איז אדורך די wringer מיט דעם אז אין מזהירין מן הדין. נישט דא אזא זאך. דו קען א לאו דארף שטיין אין די תורה. און אין מזהירין מן הדין. דאס מיינט א דין מיינט א איינע פון די שלש עשרה מידות שהתורה נדרשת דאס הייסט א דין. איז זאגט די גמרא אין מזהירין מן הדין. מזהירין מן הדין? אפילו מאן דאמר עונשין מן הדין אין מזהירין מן הדין. איז ווי האט אביי דא imported א לא תעשה? ער זאגט רבי יוחנן דאמר עשי הבאה אה איז אויב אזוי forget it די גאנצע מהלך. עס איז א פלא ווי די גמרא האט געלאזט די שמועס גיין אזוי ווייט אבער okay. anyway איז זאגט די גמרא אלא כדרבי יוחנן דאמר דאמר עשי הבאה הבאה א גזירה שווה מה להלן לא ענש אלא אם כן הזהיר אף כאן לא ענש אלא אם כן הזהיר. okay איז אויב אזוי אויב ביי הלואה שטייט לא הביאו און ביי ביי שחיטה שטייט לא הביאו און ביי הלואה שטייט לא הביאו איז א גזירה שווה און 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 א גזירה שווה איז אנדערש ווי די אנדערע דינים. די אנדערע דינים אין די כלל איז פארוואס אין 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 מזהירין מן הדין? ווייל אין אין מזהירין מן הדין ווייל די תורה וואלט מיך עס געדארפט זאגן. אויב די תורה וויל נישט עפעס טון זאל kindly זאל ער מיך אליין זאגן. יא דאס איז די idea. דו ווילסט נישט עפעס זאג דו מיך אליין. ווארט נישט פופצן הונדערט יאר ביז ס'קומט רב אשי און מאכט א קל וחומר. א גזירה שווה א גזירה שווה מופנה, דאס איז א גזירה שווה וואס בעצם די צוויי ווערטער האבן נישט קיין שום function, איז פשוט די תורה האט עס דיך דא געזאגט. ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז נישט אזוי ווי א קל וחומר אזוי ווי א בנין אב וואס איז א דין. א גזירה שווה איז דאס א וועג פון די תורה דא שרייבן, און ממילא א גזירה שווה איז א legitimate וועג, דאס הייסט נישט מזהירים מן הדין. איינער אין דיין גזירה שווה בעצמו, און אויב א גזירה שווה בעצמו מיינט אז דאס איז א מסורה פון משה רבינו, איז אויב אזוי דאס איז דאס הייסט נישט מן הדין. און ממילא הבאה הבאה, מה להלן לא עונה שם קיין איסור, אף כאן לא עונה שם קיין איסור. רבא אמר כדרבי יונה דאמר רבי יונה, אז ס'איז שם שם, מה להלן לא עונה שם קיין איסור, אף כאן לא עונה שם קיין איסור. גמרא אשכחן מקטרי פנים שהעלם בחוץ. okay, וואס מיינט דאס? פיין ווייס איך שוין אז א קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן אינעווענדיג, וואס יעצט האט מען מקטיר געווען אינדערויסן, ווייס איך אויף דעם אז העלאה איז דא א איסור, וואס מאכסטו מיך מיט די פינגער, איך בין נישט גערעכט? דאס זאג איך. כ'רעד דאך פון אינעווענדיג. אה, דאס האב איך געמיינט אינעווענדיג. יא, פיין. גמרא, אשכחן מקטרי פנים שאינו בחוץ, מקטרי חוץ שאינו בחוץ מנין? דאס איז די שיטת רבנן אין די משנה. וויאזוי ווייסט מען מ'איז חייב אויף א מעלה בחוץ אויב ער האט גע'שחט'ן אין חוץ? אמר רב כהנא מקרא, ועליהם תאמר, על הסמוכים תאמר. okay. okay. ס'שטייט ביי די אנהייב פון די פרשה פון העלאה שטייט ואליהם און ס'גייט ארויף אויף די פרשה פון שחוט חוץ וואס איז געשטאנען ביז יעצט. so ואליהם פאר איינער וואס האט עובר געווען עבירה number one, זאג אים אז ס'איז דא עבירה number two. so איינער וואס האט געטון די איסור פון שחוט חוץ איז נאך אלץ דא אויף אים די איסור פון העלאה בחוץ. מתקיף לה רבא מי כתיב ועליהם ועליהם ואליהם כתיב. okay און ס'רעדט פון כלל ישראל so ס'איי guess ס'רעדט נישט פון. יא, ס'גייט נישט ארויף אויף די זעלבע עבירה ווי פריער. okay. אלא קתני רבי ישמעאל. יא, ס'איז א קשיא, דיין תורה וואס דו האסט יעצט געזאגט איז נישט אמת, ס'גייט נישט ארויף אויף פריער. זאגט די גמרא, אלא קתני רבי ישמעאל ואליהם תאמר לערב, לערב פרשיות. okay. רבי יוחנן אמר אתיא הבאה הבאה. מה מקטרי חוץ, אף כאן מקטרי חוץ. איין מינוט, די עולם איז אנגעקומען איך בין נערוועז יעצט. די ו' ואליהם תאמר איז די עירוב פרשיות. רבי ישמעאל זאגט אז די ו' פון ואליהם איז מערב די פרשה פון העלאה צו די פרשה פון שחיטה און אלץ איין גרויסע זאך, און ממילא מ'איז חייב פון פון העלאה אויף עפעס וואס איז שוין געטון א שחיטה. okay, דאס איז תנא דרבי ישמעאל, רבי יוחנן אתיא הבאה הבאה, מה להלן מקטרי חוץ אף כאן מקטרי חוץ, וואס איז די הבאה הבאה? ווער זענען די צוויי הבאות? פיין, איך קען דאך שוין די צוויי העלאות, אבער איך האב דאך גענוצט די, איך האב גענוצט, אה, אין הכי נמי, די גמרא נוצט, די גמרא גענוצט, ס'איז אביסל funny, ווייל די גמרא נוצט די הבאה הבאה צו import ן די אזהרה בעצמה, אבער זעט זיך אויס ס'איז גייט צוזאמען מיט די אזהרה. okay. okay. יא, זייער גוט. מ'דארף, מ'דארף גורס זיין אזוי ווי אין די זייט. מ'דארף זאגן, מה, מה, מה להלן מקטרי חוץ, אף כאן, מה להלן שחוטי חוץ, אף כאן שחוטי חוץ. זייער גוט, די גירסא מאכט sense. אז, פשט איז אזוי, די הבאה הבאה פון מעלה און שוחט, וואס איך גיי זאגן איז אזוי, אזוי ווי די פרשה פון שוחט רעדט פון שוחט, אזוי ווי די פרשה פון שוחט רעדט פון אזא מין בהמה וואס מ'האט געשחט'ן בחוץ, איז אזוי אויך די פרשה פון מעלה רעדט אויך פון אזא מין קרבן וואס מ'האט געשחט'ן בחוץ, און אויב אזוי זעסטו אז א שוחט והמעלה בחוץ איז חייב שתיים. פיין, מתקיף לה רב איבו, הא דתנן 36 קריאות בתורה, 37 אהבה, ס'איז 37, פארוואס? דאיכא המעלה והמעלה. פארוואס? פארוואס האבן מיר יעצט צובאקומען נאך איינס? איינס איז א שוחט בחוץ און איינס א מעלה בחוץ. אבער לכאורה, וואס? שוחט בחוץ ומעלה בחוץ, א שוחט בפנים ומעלה בחוץ. צוויי מעלות. ס'איז צוויי אנדערע שוחט נישט איין. ניין, ס'איז צוויי אנדערע מעלות, right? ס'איז דא א מעלה בחוץ, אזא קרבן וואס מ'האט געשחט געווען בפנים, ס'איז בעצם צוויי אנדערע בהמות, יא? ס'איז צוויי אנדערע איסורים. שוין, קשיא, ס'איז א גוטע הערה. פיין. אונז גיימיר דא דארפן בלייבן. ושלום.